warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman Resep Sakira TV dimanapun berada. Semoga kita semua selalu diberikan kesehatan, amin ya robbal alamin. Nah teman-teman, hari ini saya mau berbagi resep sama teman-teman semua. Resepnya sangat simpel, sangat mudah, dan bahan-bahannya gampang sekali dicari atau dijangkau ya teman-teman. Tapi sebelumnya silahkan press like, subscribe, share, dan komen, dan jangan lupa juga press tombol loncengnya biar teman-teman semua mendapatkan notification video-video yang saya upload ya teman-teman. Nah, nggak perlu panjang lebar, langsung saja kita ke dapur. Nah teman-teman, sekarang kita udah ada di dapur teman-teman. Nah bahan-bahannya cukup seperti ini, sangat simpel. Jadi hari ini saya mau bikin stir fry chicken dan asparagus ya. Nah bahan-bahannya cuma ini aja. Ini di sini udah ada bawang putih, ada bawang bombay, ada wortel. Ini pelengkap atau untuk mempercantiknya biar warnanya cantik lah kayak gitu. Nah ini asparagus, ini dada ayam ya. Terus di sini ada tepung bumbu, di sini ada oyster sauce atau saus tiram ya. Nanti ayamnya saya goreng dulu sama tepung ini ya teman-teman. Oke, saya potong-potong dulu ya teman-teman. Ini teman-teman, saya potong seperti ini ya. Terus ini wortelnya nanti saya mau rebus dulu sebentar ya, kayak setengah matang. Terus ini juga asparagusnya biar nanti kalau saya oseng nggak terlalu lama ya. Terus ayamnya saya campur dengan tepung. Nah saya mau aduk sampai tercampur semuanya. Nanti saya mau goreng dulu ya teman-teman. Oke teman-teman, sekarang saya mau goreng ayamnya dulu teman-teman. Ayamnya udah mulai kecoklatan teman-teman, jadi saya mau tiriskan dulu ya. Setelah ayamnya saya tiriskan, nah sekarang saya mau goreng bawang merahnya dulu ya teman-teman.
pun agama. Pikirkan lagi. Kembalinya hari kita ini teman-teman, hasilnya seperti ini. Tuh, mudah banget cara membuatnya kan? Silakan dicoba di dapur masing-masing dan